Jesus Maria Mes. Aut visavitme cum adversus operantes inimitate. Isic fia Dominus adiovit ver. Paulo minus habitas et in inferno anima mea. Sidicem am modus espes meus. Misericordia tua, Domine, adiuvabate. Secundum multitudinem dolorum eorum in corde meo, consolationes tuae et ficamerunt anima mea. Non fit acernis et es iniquitatis, quid indis laborem in precepto, actabunt in animam iusti, et sanguinem innocentem condemnamus. Et facus est mihi Dominus in refugio, et Deus meus in habitorius mei me. Et retet illis iniquitatem ipsorum, et in malitia eorum disperdet Deus. Disperdet illos nos.